аттуу Кыдыр акенин Төгөчү аттуу уулу каплеттен каза тапканда минтип жоктоп ырдаган экен. Жалганга амалым барбы жалганга арманымдын айтайын артыңда жалгыз калганда күйлөдүм комузу чалганга күдөрүм барбын жалганга күйүтүмдүң айтайын күймөлү жалгыз калганга Gereğe taştın gen güngöy geril cellengi kulunum götsüyle zöngi ündöböy yerin cellenge kulunum arajan aksungi çoğ derge jerin kaldın kulunum altıstarcın bir boluş elin kaldı kulunum kedarıktın жерденген жерин калдың кулунум жети старжын бир болуш кандейин элин калды кулунум ак өлөң аксуң жерди айтам артыңда эле кыргыз элди айтам Akret ketken kulunum arbağın sıytap sen aytam Bögözön aksuği жерди aytam Gönkü kırgızı elde aytam Görüstön ketkendi oyonum Görün dele sıylap sen aytam Asadan tayağı büktüdüm Akıldan tayıp kalgandoy kulunum armandı maga жүктөдүң Kayыңdan tayak büktüdün Kayratın tayıp kalganda Oğulunun tөгөчү Kaygın ele maga жүктөдүң Altından kurrum gemerim Arkağılar mederim Aldыңа бийлик келерден аңгырап таштап жөнөдүм Кайгырып бичимди чок болду Карыгандан чоң Кыдыр сенден кийин жок болду Кайгыдан ичими кабылдайт карып калган энеңе Төгөчү да сендей табылбайт Базардан алган башайым Baktı sağan deyip kavıldat Sen emez пайгамбар ötkön düynödön O tөгөчү çolgonun bakırsan kaydan tavıldat İlleden algan başayım İğnesiz kaydan kavıldat Sen emez İskender ötkön düynödön O tөгөчү жалgızım İzdeseme kaydan tavıldat Boz jorgon kaldın minilbey Boz içi gele kaldı giyilbey Bozortup kettin kulunum borumun kaldı bilinbey Sur jorgon kaldın minilbey Sur içi kaldın giyilbey Sultanım kettin kanteyin ay Suluğun ele kolgo bilim bey